Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipanchar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 4, 20 bulan 1 begulai enggau aku Sam Ipat. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Ikas ai ba sekula SK Bukit Balai Tubau naka tengah hari tadi nyau surut laban nadai ujan kenyau hari demalam. Siku orang ba Melayu Tubau, Awang Yusuf Awang Lai, ke mega Yang Dipertua Gerempung Apai Indai enggau Pengajar SK Sungai Bukit Balai Tubau, madah ke ringkat baruh bangunan sekolah nya ti ampuh kenyau hari 2 tu tadi mega udah surut pagi tadi. Raban Penyaga Pengelikun Orang Periman Malaysia Bintulu ti ngabas kanandur nya kemari madah ke sekeda kanandur ke baruh ba sekula nya ampuh ba penalam 1.5 meter. Tu ngujung ke sekeda nembiak udah diambi pulai bala apai indai sida lalu 42 iku nembiak agi diau ba asrama nya. Sekula ngena chara betunga mua ba sekula semak tebing Sungai Tuba enggau Jelalung nya dipejalaika baka selama lalu ikas ai ba SK Kuala Kebulu mega bisi surut enti dibandingka enggau ikas ai 2 hari ke udah lalu. Taja pia tebal agi kandang sekula agi ampuh ba penalam kira 1 meter. Berebak nya naka pukul 1 ngalih hari tadi semina siti kanandur udah ba ikas bahaya nya ba Long Teru Beram Miri udah bekau ujan ti nak ngetu kenyau hari malam tadi. Laman web Upis Parit enggau Entali Ai madah ke ikas ai ba Long Teru manggai 8 meter peninggi nya ngelui ari ikas normal nya 3 meter. Lalu ikas ai ba Long Jegan Beram Miri manggai 11.94 meter nya ba ikas Abaran enggau ikas ai ba Kuala Tutong Suai enggau Penawa Beram Miri ba ikas bejaga-jaga. Penusah bah sigi enda ulih diselia tang kitai ulih sedia sereta nyikap diri napi penusah nya. Utai ke beguna bendar iya nya seliahka diri ari perkara ke enda disadang nyadi. Tu tips nyediaka diri sebedau kena penusah bah. Kesatu, sediaka barang ti diguna ninting hari baka ubat, lampu pichit enggau beg gari sebedau pindah. Kedua, perengka pengangkut diengkah ba endur ti tinggi sereta dikunchi. Ketiga, simpan dokumen ke beguna ba dalam perengka ti enda mudah tama ai sereta diengkah ba endur ti likun. Keempat, simpan nombor telefon diri sebilik, orang sepiak, balai polis, sepital enggau bomba ke guna enti sema bisi dituntung penusah. Kelima, ngulihka penerang ke pemadu baru ari radio, TV enggau opis ke bekaul baka bilik operasi penusah bah menua tauka pelilih menua. Betemu baru, Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg keterubah iya nerima penemuai beri basa ari Raban National Task Force NTF ba opis iya di Wisma Bapa Malaysia Kuching sehari tu tadi. Penemuai beri basa tu betuai ke Komander NTF Laksamana Madya Datuk Aris Adi Tan Abdullah enggau sekeda pemesai ke bukai nyengkaum Ketua Staf Operasi NTF DCP Datuk Muhammad Yusof Mamat sereta Ketua Staf Tadbir enggau Logistik NTF Brigadier Jeneral Datuk Azhar Ahmad. Tuju penemuai tu ianya endur ngaduka baru sereta berandau pasal pemansang kaul gempung kerejasama entara NTF enggau Perintah Menua Sarawak lebuh ti bejalaika operasi nyaga entara menua ianya Ops Benteng kelimpah ari perkara pengelikun ba entara kandang menua Sarawak. NTF tu dipasuk 18 bengkah agensi penerit adat enggau raban pengelikun ti digempung ba siti palan ditumbuh kena 6.5 taun 2020. Tuju penumbuh raban tu nya dikena negapka agi pengawa nyaga entara menua ari ti direncah rayat menua luar enggau enda beradat kelimpah ari dikena nagang pengelekai COVID-19 nya ari pengawa bejalaika Ops Benteng. Raban Sedadu Malaysia udah dipadu nyadi agensi utama ngagai semua agensi penerit adat enggau raban pengelikun menua nyengkaum Polis Diraja Malaysia enggau Agensi Maritim Malaysia. Mensia mayuh kelebih agi di Padawan diberi jaku tangkan kalai mua sida deka dibantai ba media sosial Majlis Perbandaran Padawan MPP enti semua ditemu muai sampah ba endur ti enda dikemendar tauka ba endur ti enda patut alai muai sampah. Nya siti chara baru dikena MPP ngajar mensia mayuh ngambi ngembuan ulah ti betanggungjawab sereta seliah nyadi siku orang ti kamah pendiau. Chairman MPP Lo Ke Chiang madah ke jaku lalau enggau tangkan nya enda dikibuh ke orang kelebih agi sida ti rindu muai sampah sebarang alai ngujungka MPP enda ulih enda ngena chara ti keras agi dikena ngetuka pengawa sida nya sebedau menua Kuching nyadi menua sampah. You stand very far away and you can zoom the vehicle that is dumping rubbish, the car plate number, zoom it, you send it to me. I will help to post them on Facebook. Iya madahka pengawa orang muai sampah ba endur ti enda dikemendarka majak ngirauka ati ke alai nya nunjukka ulah siku-siku orang ti nadai betanggungjawap. Mansutka jaku tu ba palan ti enda dikemendarka alai muai sampah di Batu Enam Kota Sentosa, iya madahka penanggul nya nyadi kenyau ari 35 taun ke udah taja mayuh bengkah inisiatif enggau kimpin pemeresi tauka nyediaka palan alai muai sampah disediaka tang penanggul nya enda teputar nyentuk ke diatu. Raban pengarang berita ti ngabas palan nya madahka mayuh sampah ditugungka orang ba palan nya lebih setaun ke udah. Kelimpah ari ngamahka rampa menua, nya mega ulih ngundang mayuh macham penyakit. Iya ke mega ADUN Batu Kitang madahka bisi lima agi palan ti enda dikemendarka alai muai sampah iya nya ba Jalai Kangkok Batu Kawa, Kandang Kuching City Mall, Jalai Arang, Jalai Ensing Timur enggau Jalai Kung Pin Ulu. Polis Sarawak deka bejalaika operasi khas pengelama 10 hari iya nya Ops Selamat beserimbai enggau pengerami Taun Baru China ti deka diintu enda lama agi. Kepala ba Opis Pemansik enggau Penerit Adat Trafik Sarawak, Superintenden Alexson Naga Chabok madahka operasi nya deka dipejalai berengkah hari 28 ari bulan 1 tu. Kesalahan pada musim perayaan ini. Operasi pada kali ini, pihak kami akan memfokuskan kepada penguatkuasaan undang-undang lalu lintas dan juga kepada pencegahan jenayah. Jadi selain itu, kami juga akan menggunakan konsep yang dikenali sebagai awareness, iaitu memberi kesedaran tentang perlunya semua pengguna jalan raya berhati-hati serta mematuhi peraturan lalu lintas, iaitu ketika memandu ataupun menunggang ataupun ketika berada di atas jalan raya. Taja pia iya enda deka betenu enggau sida ti ditemu ngaga penyalah trafik ti ngujungka penusah jalai alun nyadi. Tu nyengkaum deriba laju ngelui ari ikas ti udah ditetapka, ngelih ba line begembar enggau ngelanggar traffic light. Superintenden Lekson mansutka jaku tu lebuh ke dirandau ba program seleksi konti ke ditabur terus ba Sarawak FM. Berebak nya, pengawa bejadika Ops Selamat tu deka diatur ba Pasaraya Farley, Batu Enam Kuching kena 26 hari bulan 1 tu sereta deka dipenyadika Komisioner Polis Sarawak Datuk Aidi Ismail. Kelimpah hari nya, Superintenden Alexson madahka Polis Sarawak mega deka bejalaika kimpin Rumah Selamat dikena nentuka rumah ke ditinggal maya pulai pemisi Taun Baru China meruan likun. Nya alai iya ngelalau mensia mayuh madahka ngagai polis dulu sebedau pemisi pulai ke menua ninggalka rumah. Iya madahka mensia mayuh ulih ngaga riput polis ngena dua iti chara iya nya madah ngagai polis ngena pesan jaku pandak tauka SMS ngena Volunteer Smartphone Patrol VSP. Sida mega ulih betelefon tauka datai terus ngagai balai polis ke semak endur ngisi pom ke udah disediaka. Superintenden Alexson mega madahka mensia mayuh ulih ngena chara keri empu dikena nentuka rumah sida meruan likun lebuh ke ditinggal. Tu nyengkaum masang CCTV sereta minta orang sepiak ngemataka rumah sekumbang sida nadai di rumah. Raban orang indu enggau nembiak ari pupu raban bansa sereta jalai pengarap dipinta chakah enggau masuk mayuh bengkah pengawa sosial nyengkaum politik ngambi ulih nempa mayuh agi orang indu ke agi biak nyadi siku tuai ti landik sereta manah megai menua Sarawak dudi hari ila. Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bansa Datuk Seri Fatimah Abdullah madah ke tu deka meri peluang enggau awak ngagai raban tu ngatur sereta merambu pengawa begulai enggau raban bansa. Datuk Seri Fatimah madah ke mayuh program nyadi siku tuai diatur parti-parti politik, opis sereta agensi perintah enggau tuju kena nambahka penyampau orang indu nyadi siku tuai di menua tu nyengkaum ari NGO. Dikena nyapai juluk ati nya meri penerang nengah program baka Women Leadership Training ke diatur Opis Orang Indu enggau Ruang Bilik Sarawak sereta Beliawanis ari Parti Pesaka Bumiputera Bersatu diperati kulih ngangkatka sereta nempa raban orang indu nyadi siku tuai ti agi. agi biak umur. Iya mansutka jaku tu lebuh ti bejadi ke sesi libat urus kepimpinan wanita di Miri. 36 iku penyereta ti ngulu pengawa nya bulih penau enggau buah penemu dikena ngangkatka pengelandik raban orang indu ke agi biak nyadi tuai di Sarawak. Program ke sama mega deka diatur di Bintulu kena 29 hari bulan tu lalu di Sibu kena 8 hari bulan 2 tu ila. Berita tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai tu. Berjimat maya musim pengujan tu seruran berjaga ngau ikas air serta bersedia napi sebarang penusah kendak disadang jadi. Ngau tu aku Sami Ipat madah ke diri mupuk dulu.